Bua bualu bua celebration Massanjoli première edition. Voilà, merci beaucoup pour la question. Déjà, je suis quelqu'un où dit où trop attaché ku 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 intérieur. Certes, tshiena mukolo munemu vraiment to. Kachanga banga no kulwa munemu, se wanyo moka toncha attaché ku ku intérieur. Voire même ma province à Bon, Mvukumbandaka, ma Lisala, ma Lwabun. Alors j'avais l'idée au fait d'apporter un plus, bon même quoi quoi apporter un plus mon musique gospel qui ya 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 mu Kasaï, donc Kasaï en particulier, la ville de Mbujimayi. Alors je me disais, mushindu ka tu banga nachi. C'est ainsi idée wa célébration Massanjoli euh, Uvumundu. En fait, ma célébration est aucun concert wa Paul Bakenda. Voilà, parce qu'il faut te modifier, mm. Hein, tu éclairer bana betu. Voilà. Tu peux une célébration, qui mm. concert wa Paul, wa Paul Bakenda mulongo la to. Voilà. Célébration ujuangata tunyimba to. Voilà, Paul Bakenda certes mon organisateur, c'est mm. l'initiateur de l'idée en partenariat les structures Walika. Yeah. Mais célébration, cela veut dire kabia okala ni toile moi ba bantu be toile vele rido ba Paul Bakenda lo imate non. Invité yon tutu banga taya. Anu mutu tutu mwana célébration pa kuenzeka ku Chinsansa. Mm -hmm. Mwana Atom, papa Atom su ita wimba, eh, Mike Kalamba ita wimba, Mike Flor ita wimba, Michel ita wimba. Alors je m'étais dit pourquoi pas kuenza tuncha mushindo. Na on est la par édition et ou première édition. Papa baba ngambila bwani tamu kesa no est-ce que stade na ula. Dinganda munani stade na shamul. Na shika Stade na shaka yumul. Biita bi biita bi chocolat toi bani. Voilà. Deuxième édition na loi, troisième édition na loi, c'est ainsi que tu m'as invité panena. Tu m'as dit bon tela déjà. Tela bosso papa wani. Tu dis papa Benjamin Kayombo. Benjamin Kayombo kujiko ku tu dis Delphin Mukendi même Nyimboela. Delphin Mukendi du Mwabao, tu dis ni Silas Mukuna Chibuta cha Chalwen. Tu dis ni Martin Tumba Nsombelo. Tu dis ni Fabrice Mulaja ye Mwakuchi Sans. Tu dis ni Alain Kabangu Mungela Mani. Tu dis ni Christian Mukuna wa Majabu. Ozonga bo mwana kumama papa e. Tu dis maman ma, a, a Marie Bilonda. Tu dis ni couple Eliezer d'avance bobo vraiment tout fanatique wa depuis calme. Vraiment. Je suis content wa partager na buseno mwela muchibilwechi. Tu dis ni Séraphin Choni, tu dis ni du monde découvrir groupe mko muchibilwechi papa Tabi, papa Babekila, et ko, ko, groupe Abasseur. Abasseur, Commandant. Ba mu Commandant. Ba mu Sekochen, hein? Non, ah oui, ba di bimbabu, ba di bimbabu. Ah non non non. Bobu ma fo. Ni ba sœur, ba boni, quoi. Ni ba frère, ba bimba no style wa wa nganis. Ba manela, ma bela bino style. Ah, ah, voilà, voilà. Ça, c'est Groupe, Événement. Événement. Voilà. Voilà. Groupe événement. Pindio ndini star wetu pindio uji bantu bonso banya mu réseaux sociaux mu minute mu José Bayedi. Ndondo, Bayedi. ndondo. Ah, tofo kuitabanga na Nzambi mu mutomba anda. Mweze na chintu chenda chitenir tujini tatu kachawaya. Donc voilà, donc c'est une célébration, c'est pour cela qu'il faut tout avant. Nangu badibela meji bwa nyi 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 nyanguka. Même ma détermination wanyi kimwina bwanyi bigala nyi mbishito. Détermination wanyi mwanyi bibanga. Mbujimayi il va comprendre maintenant la plus grande idée. Ndingamba chitu kwa buchitu ngamba chitu très important. Mbujimayi tutu beaucoup bakasen tutu beaucoup plus d'intercesseurs mais quand tutu na na ba adorateur. Ah bon? Oui. Wachunjwa mana. Pourquoi? Vous voyez, Tungimbani, moto 100 000 $ azoluka 1 million, zoka moto 10 000 azoluka 100 000, tango moto 10 000 azoluka 100 000, zoka moto 1000 azoluka 10 000. Muntu, muntu jazolu wendolo tangomba we. Ina pumwe na mpyoji ulota penda nzolwao. Limwe na mpyoji ulota penda nzolwao. Ina pumwe na chitekuteku ulota penda mpyoji. Mwena maya sikre kibana chitekuteku. Mwena nzala penda lota maya sikre. Mwena nzala kanisi endele shek. Pina pumi ya der mukwa busama cancer kakumoi. Mungango mwambila bwanyi dandeze rujufwa. Milliardaire ukajo sanga na shanyi moyi wa mulanda we. C'est-à-dire pa chena wenda nyumoi, zambi wanyi mulenga na shamunzala, zambi wanyi muipa na shamumbulanda, na chaba kwamba ngumba zambi wanyi muipa chaka na nyanda. Kibwaluka ichena nginjila jibaka bwamba ema kukwelela kankundulwi, aja anataka nkundulila kamubushika bwanyi. Chena nginjila byuma we ngakwimbi misambu ya munzala ya misambu. Vraiment. Merci, merci, merci. Donc à un moment, on doit reconnaître dinanga ya Nzambi, peu n'importe situation. Utudi tumene. Udi wamba Nzambi ne wandekedi bualu utulala mu salon mais adi mvululuka we kwenu bola to. Vraiment. Ne mwana wa nshi udi ku tshisalu iye di ubola. Kunyi umuyita munyi wewa ne yeye ngandi kutamba ngua. Singoyo udi ulala mu salon kuyi bola. Mpofu muenze tshinyi bua kuledibua mpofu? Wewe udi muenze tshinyi bua kuledibua muana? Kamama nkenza tshinyi bua kuledibua kamama? Wewe udi muenze bua kuledibua wa kule? Tshionso tshiudi wewe natshi kudi mukuabu udi mutshianye. Tout ce que tu as, il y a quelqu'un d'autre qui en a besoin. C'est pour cela ntungamba toujours. Tshitu musua kuamba ne ndi ntumbisha Nzambi wanyi bualu mungenzela tshikampanda. Parce que ku luseka luebe aku kudi mukuabu udi Nzambi kayi muenzela tshiotshi atshi. Wewe mutumbisha Nzambi bualu mmukueshe dibaka anu mu rang webe awu kudi mukuabu udi enda celibataire. Wewe mutumbisha Nzambi, Ana yeye mutumbisha Nzambi bua Samuele kuvua anu ba ngumba. Tshintu tshimuehela tshitudi balanda batumbishila Nzambi, babanji batumbishila Nzambi, ngumba nyi ba muambu batumbishila Nzambi anu mutshi wa buntu. Vraiment. La seule et unique chose qu'on peut adorer Dieu à cause de cela, c'est la croix, l'œuvre de la croix. Mufo bua balanda, mufo bua babanji. Nangu, ça c'est l'esprit d'un adorateur. Udi mwana mwaba. C'est un peu ça en fait. Certes, nous sommes forts dans l'intercession, mais à des fois on doit reconnaître l'amour de ce Dieu-là. Parce que Nzambi ki mbiuma. Baba manyi Yehowa wakatamba kusoba habuloba. Kikai wakabatumina mwana nde mulelu bua yonso wa muitabuji. Ki mbwa nya bwela mudi bakato. Ki mbwa nya angata mudi mwesha bwela mu nyinchi ntu. Bua yonso wa muitabuja kafu byanji. Mais ikala ni moyo wa chendelela nansha ye chile menda nansha ye ya mpia ke. Mais ikala ni moyo Ikala ni moyo wa chendelela. Très bien. Voilà. Merci beaucoup. Ndimane udi mwambi wa Nzambi. Ngumvu bintu byende bilo matière ndalo alo wakula. Tupanke bani préciser chisamba cha Nzambi bwa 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 mujimu munene wa célébration. Ce n'est que le premier pas. Oui. Ndio udi bandele chini condition. Ouais, tudi bateka 2000 francs congolais. Un dollar. D'abord, tout benza bwa tuikala samedi VIP dimanche. Bo bantu bo batangela ba mona affiche kumpala. Oui. Kuvu deux dates. Mais bo mona ba mona tout ba effacer. Anga fiki ku mumbuji mai et tant que kwetu. Nga étudier nga tangi ya nous conditionnement to. Kumbusha bia VIP tushia nous 2000 francs. Bwa mudi chi célébration mbuji mai tutumisha en tête bon sans distinction. Dituku di muela, diba di muela, tutumbisha Nzambi. Nzambi wa bulaba bwetu eu. Nzambi wa Tshisekedi wa Mulumba. Nzambi wa Fatshi Beton. Udi Fatshi mwangata musoko mu mweshi. Ndi mwana muna Fatshi kikola. Fatshi. Dituku didi Fatshi wa tuka président tu mulwam mu 10e rue. Ali ba mu publier toi didi nyadi mwaba. C'est vrai. Fatshi, c'est l'image d'un Moïse. Fatshi, une image wa espoir. Mais ndi ngamba ni Fatshi na shaka ye mwina. Tuteka ngamba ni ye mwina kai mwaka ja maluto. Mais mutu ajila bena nkongo et surtout baluba en particulier espoir. Mwana we vivre muvi ku espoir to dit déjà chitalo. Vraiment. Dilo dia Tshisekedi ndi apporter espoir. Ni dibanza chocha chiki dibanza didipilo ye ya Félix Tshisekedi chilo mwikala nachi. Adutangila espoir udi bantu bahet kibwaluka kena bakwenza rero. Et je suis sûr que moi bodio ikichi tu motivation we na ngo muntu di mumpesha même espoir muntu amema kuna. Mais message kai manena parce que concert kena no bena mujimai bena mbako wa chimuna na balo boku mona Paul mona tungi batonsu bena mu kabwa bena mu chitenga bena lwamwela bantu bonso ne balo udi bambelechi. Njimba mbila bwanyi ikala muntu munanga mujimai alwa mu chibilo achi. Parce que nchibilo cha musoko fila adoration kudizami. Kakwena bwani nchibilo chikala special kudi kuita bibilo byonse bikatu byanze katu. Mais bwali bwa Nzambi butu special mu dituku dia achi. Voilà. C'est que bwa HH dituku achi. Spécialité wa dituku achi. Udi ni apport mwikala mune. C'est pour cela vous voyez ndi insister bwa kwamba ni qui concert wa Paul Bakembe. Année prochaine ni tuloni ba bantu ba ba banena ka. Ya, Bana betu bonso udi so kutu contacter. À te contacter mon numéro 082 36 258 58 082 36 258 58 et surtout tes numéros ya personnel. Dieu nous, nous sommes sur WhatsApp aujourd'hui. Je voulais aussi profiter pour profiter pour lancer un message que tu parce que quand on parle de Fatshi c'est pour la nation, mais quand on est ici à Mbuji-Mayi, au Kasaï, nous voyons directement le gouverneur, son excellence le gouverneur ya Mathias, province Patrick Mathias Ah. Kabeya Matchabidi. Papa Patrick Mathias Kabeya Matchabidi. Nyuma bwani jina lya Matchabidi au jini signification wapi. C'est nyuma bwani di atu twakula move. Voilà. Chinto echi ncha musoko ni wewe tant que numéro 1 wa musoko nyuma bwani we mutangela kabidi pinjo. Celebration ni mesu abidi mpindieu. Nebikale bimpe. Nebikale.